Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah atas segala macam nikmatnya, di antaranya nikmat taufik dan hidayah. Pada hari ini kita bisa kembali hadir di majelis taklim kita ini dalam rangka mempelajari ilmu yang bermanfaat, yaitu diantaranya adalah ilmu tentang sirah nabawiyah, perjalanan hidup Rasulullah SAW, yang berataan kita wajib untuk mengetahuinya, karena kada bisa kita mencontoh Rasulullah kalau kita kada tahu kisah sidin. Kisah kita tentang Rasulullah SAW sudah sampai kepada hijrah. Dan Rasulullah sudah sampai ke Quba. Jadi pemulaan Nabi kita datang ke Madinah itu, perbatasan Madinah itu adalah kampung nang Bangaran Quba, dan disitulah orang Islam Madinah dipimpin oleh sahabat Nabi Mus'ab bin Umair. Itu saban hari mahadang Nabi, kedatangan Nabi, mulai sejak mendengar bahwa Nabi sudah berangkat dari Makkah. Dan walaupun ternyata lawas Nabi hanya datang, karena perjalanan Nabi bukan perjalanan biasa, harus bersembunyi dahulu selama 3 hari di Jabal Sur. Kemudian perjalanannya pun bukan jalan biasa, tetapi jalan yang jarang-jarang dilewati orang, untuk menghindari kejaran orang-orang Quraisy yang bermaksud hendak membunuh Nabi kita. Hari pertama Nabi kita sampai di Quba itu disambut dengan kegembiraan luar biasa oleh orang-orang Madinah. Dan sampai di situ dikenal, yaitu yang biasa dibaca di Mahallul Qiyam, yaitu Tala al-Badru, itu dibaca akan menyambut kedatangan Nabi. Satu sifat orang beriman, yaitu rindu bertemu dengan Rasulullah. Nah, kenapa maka rindu? Karena cinta. Jadi kita membayangkan untungnya orang itu waktu itu, orang-orang Madinah itu, nang mana sudah beriman. Lalu dari pelajaran, nang penting-pentingnya aja nang kita ambil. Itu nomor 1 pelajarannya adalah nang pertama, ketika Nabi kita sudah sampai di Quba, itu Nabi kita langsung menyuruh sahabat-sahabat mendirikan masjid. Jadi itu satu pelajaran yang penting bagi kita, pelajaran gasan umat Islam. Nabi kita ketika sudah sampai ke negeri hijrah beliau, itu yang pertama dilaksanakan sidin adalah membangun masjid. Nah, masjid itu fungsinya 2 macam. Yang pertama gasan beribadat, kemudian yang kedua gasan menuntut ilmu. Nah, jadi sabujurannya merangkap aja, iya masjid gasan sambayang, iya masjid gasan majelis taklim. Karena majelis taklim Nabi bahari itu adalah imbah tuntung sambayang. Tuntung sambayang, lalu kayaknya disitulah Nabi mengajar. Cuma kada tanto, kadang-kadang sambayang subuh, tuntung sambayang subuh. Bilainya kada sambayang subuh berarti kena sambayang zuhur, kayak itulah. Bahkan kada tantu saben hari ada. Yang cuma bilanya ada nang disuruh sampaikan, disampaikanlah oleh Nabi. Nabi pun menyampaikannya tadi sesudah tuntung sambayang. Jadi masjid itu adalah tempat yang paling penting. Yang cuma kalau kayak zaman kita ini itu sudah lebih luas. Pertama masjid atau langgar, itu penting untuk diperhatikan. Kemudian kita masuk aja majelis taklim kalau sudah berpisah, karena isinya ilmu. Dan bahkan ini ada pondok-pondok pesantren, ngarannya inilah tempat-tempat yang penting untuk kita perhatikan, karena disinilah karena mengeluarkan, menghasilkan orang-orang yang dididik agama bujur-bujur. Nah, jadi jangan sampai lapas berataan di majelis kada terlihat, masuk pesantren sudah kada.
Nah, di mana kayaknya hendak tahu ilmu agama? Ini penting untuk kita ingatkan. Yang kadang-kadang kita sebagai kuitannya orang tuanya, ya mungkin rajin sudah ke masjid, rajin ke langgar, bahkan seminggu sekali ada nang lebih itu ke majelis taklim. Cuma mungkin kita kada tahu urus sih, karena keluarga kita ada anak kita nang sekolahnya sudah sekolah umum. Ulun kada melarang orang sekolah umum tuh kada apa-apa. Kada ada larangan di dalam agama sekolah umum. Tetapi perintah agama wajib belajar agama. Nah, ketika di sekolahan umum pelajaran agamanya kada cukup, berarti kita wajib membimbing anak-anak kita supaya menambah ilmu agamanya, diantaranya ya di majelis-majelis taklim. Jadi sudah sekolahnya sekolah umum tadi, lalu kada ada ke majelis taklim, di mana hendak tahu ilmu agama? Bahkan nang sekolah agama sekalipun lebih baik lagi kalau sudah seorang sekolahnya di pesantren, tapi kena rajin mendatangi majelis taklim. Nah, itulah semakin banyak kita ilmu agama, semakin sempurna, semakin baik. Satu pelajaran tadi nang pertama dibangun oleh Nabi adalah masjid. Ngarannya Masjid Quba. Nah, sampai wayah ini Masjid Quba itu kalau orang ke Madinah itu dikunjungi, diziarahi. Nah, bahkan kalau istilah orang di Madinah, Masjid Quba itu adalah tempat umrahnya orang Madinah. Jadi orang Madinah itu kada kawa, kalau orang Makkah kan nyaman aja umrah tolak katan serial betakse, lalu mau ambil mikat, lalu babulik pulang serial, pulang 2 rial, atau takana nang musim banyak dinaikkan oleh supir 2 rial ampahan, 2 rial belikan, ya kurang lebih saya itulah. Lalu tawaf 7 keliling, lalu sa'i 7 kali bulik, lalu selesai umrah ngarannya saban hari kawa orang di Makkah. Adapun di Madinah jauh kada kawa umrah, lalu dipadahkan oleh Nabi umrahnya orang Madinah itu adalah baudu mulai di rumah, kemudian tulak ke Kubah, lalu sembahyang 2 rakaat di Masjid Kubah, maka mendapatkan pahala umrah. Kita bang, sambahyang maghrib berjamaah di masjid atau di langgar saban hari mendapatkan pahala umrah. Maghrib, sambahyang asar berjamaah, ada riwayat itu hari Jumat aja, tapi riwayat yang lain ada umum, jadi ulun mau ambil nang luas saja sudah, nang umum aja. Sambahyang asar itu saban hari pahala haji. Berjamaah di masjid atau di langgar yang ada di kampung kita masing-masing. Duduk tuntung sampai yang subuh di masjid tapinya atau di langgar lalu sudah tuntung sambayang itu jangan keluar daripada masjid atau langgar di mana tempat kita sambayang subuh berjamaah, lalu terus kita berzikir, bacaan, beribadat sampai terbit matahari. Imbah itu lalu kita sambahyang 2 rakaat sunat isyraq, itu pahalanya sama lawan bahaji dan umrah. Tamatin sampai 3 kali Nabi sempurna. Kada ada berkurang sedikit-dikit pada orang nang bahaji dan umrah. Jadi ada aja sebenarnya kesempatan itu tamun hendak nyakulir lain kisah. Di antara peristiwa hari pertama itu adalah hari pertama kedatangan Nabi, pertama tadi mendirikan masjid. Kemudian yang kedua itu diriwayatkan, ya mungkin sudah ada kita kisahkan sedikit, cuma perlu kita ulang untuk mengingat kembali. Diriwayatkan oleh bini Nabi sendiri, kainanya akan menjadi bini Nabi, Siti Zainab binti Huyai bin Akhtab. Waktu itu masih anom lagi Zainab binti Huyai. Tapi kainanya akan menjadi bini Rasulullah. Anom dalam artian mungkin sekitar 14-15 tahun gitu umur itulah. Ujar Sidin, saban hari ini anak daripada Huyai bin Akhtab itu salah satu pemimpin daripada Yahudi yang ada di Madinah.
Aku mendatangi pada hari itu abah lawan paman lagi bepandir. Nah, abah Sidin tadi ya Huyai bin Akhtab. Ada paman Sidin Abu Yasir bin Akhtab. Jadi berdua bading nih, Huyai lawan Abu Yasir. Itu di kebun kurma. Nah, biasa kalau aku datang itu abah menyambut dengan gembira karena anak kesayangan abah ini. Paman pun kayak itu juga kamanakan paling disayangi nangaran Siti Zainab ini. Tetapi pada hari itu malah kaduduanya kada marawa, kada mencangangi, kada lawan aku. Serius benar bepandir. Napa nang dipandirakan? Badu dua ini asalnya Huyai bin Akhtab itu umpat ke Kuba menyaksikan kedatangan Rasulullah. Dan lalu bulik bepadah lawan dang sanak ini. Akada. Nang pertama itu Yasir. Yasir itu menghabarkan lawan Huyai bahwa Sidin dah hanyar datang di Kuba. Abu Yasir. Nang ading. Memadahkan lawan kakak di Kuba itu nah. Orang-orang lagi berkumpulan karena mendengar itu Nabi hijrah ke Madinah, ke Yasrib. Lalu Huyai bin Akhtab ini berangkatlah untuk membuktikan nang kakak ini. Nah, lalu imbasnya sudah datang, sudah dari Kuba, lalu berbulik pulang dihadang oleh nang ading tadi Abu Yasir. Nah, pada saat bepandir inilah Siti Zainab ini mendangarakan. Lalu ujar Abu Yasir kayak apa juga jaka bahasa kita kayak itu. Iyalah. Artinya Huyai ini tahu sudah nengaran Nabi akhir zaman berdasarkan kitab-kitab Yahudi beserta dengan segala macam ciri-cirinya. Iyalah orangnya. Jaka bahasa kita kayak itu. Huwa. Ya kan? Apakah dia Nabi nang ada nang apa orang nang ada di Kuba itu huwa artinya iya nang ditunjukkan di dalam kitab kita. Faqala Huyai na'am huwa. Iya inya tuh iya nang di sini huwa nang di situ iya huwa nang di sini artinya itulah dasar bujuran artinya itu iya persis ciri-cirinya 100%. Ya. Lalu ujar nang ading Abu Yasir. Lalu pang kenapa tindakan kita? Namun sudah tahu, sudah yaknya tak bujur. Nah disinilah Huyai ini berucap, aku akan memusuhi orang itu selama-lamanya. Nah, kayak inilah kisah Yahudi tadi. Jadi Yahudi itu tahu benar bahwa ini bujuran asli. Kan mereka sebelumnya itu sudah berpandir-pandir akan datang nanti Nabi akhir zaman. Kami akan beriman dan kami akan memerangi kalian Aus dan Khazraj. Kalian akan kami sembelih. Karena walaupun kita kada seimbang, kami sepertiga, kalian 2/3 pasti kami menang. Karena Allah pasti menolong Nabi itu, berarti menolong kami. Kalian akan habis. Sudah berdaulat. Tetapi malah ketika sudah manihat lawan Nabi, kayak itulah tadi kelakuan Huyai bin Akhtab. Sampai nang ading ini memadahi kakak ulun kaena anak pandir sekali ini aja nabian AC nang kaena jangan di AC lagi pandiran ulun bagus kita beriman. Ujar Abu Yasir nih. Kada boleh. No kayak inilah karasnya. Dan inilah nang salah satu dari pada tokoh Yahudi nang melarang orang Yahudi untuk beriman lawan Rasulullah. Ngarannya Huyai bin Akhtab. Nah, jadi saikong sudah kita berkenalannya banyak ini tokoh-tokoh Yahudi nih. Dengarnya Huyai bin Akhtab. Di mana apa alasannya? Nah, kenapa alasannya? Alasannya karena mereka itu mengharapkan Nabi akhir zaman itu berasal dari mereka. Satu. Kada bubuhan kita sekalinya. Bubuhan orang. Nah jadi di sini pelajaran jolwan kita tuh supaya jangan dituruti nang kada baik kita pelajari juga, nang baik kita pelajari juga. Ya Allah nang baik dipelajari gesan diikuti, nang kada baik supaya jangan dituruti. Amun nang bujur bubuhan mana-mana kau umpati ha. Kada sarana bubuhan kita amunnya bujur tah. Umpati nang bujur biar buhan kita menyeluput jangan diumpati. Kayak itu makalahan nang ya Allah kita hendak mencari keselamatan galon. Cuma kayak itulah terdeta. Karena
Yahudi itu banyak di Madinah tuh macam-macam gulungan-gulungannya juga nih, cuma ngarannya disatukan aja Yahudi, artinya bani anu banyak juga nih suku Yahudi. Nah, tetapi sebenarnya yang paling maharapakan itu adalah daripada bubuan Huyai bin Akhtab, karena Huyai bin Akhtab ini adalah daripada zuriat Nabi Harun alaihissalam. Nah itu yang perlu kita pahami juga. Huyai bin Akhtab itu ke atasnya tuh sampai kepada Nabi Harun. Dan bahkan disebutkan Nabi Harun itu pernah datang ke Madinah bahari. Bahkan ada disebutkan Nabi Harun itu kuburnya di pucuk gunung Uhud. Ada tuh di dalam sejarah itu. Dan kenapa? Karena memang itu Nabi sudah memberitahu kayaknya akan datang dan Nabi itu pindah ke sini. Nah itu satu peristiwa tadi telah, dan itu diriwayatkan, dan sejak saat itulah kisahnya Islam itu sudah masuk ke dalam hati Siti Zainab. Artinya sudah menyadari, artinya abah ini salah kan, cuma kadawani bapandir lagi. Jadi makanya kayaknya ketika satu saat kisahnya akan datang ke perkawinan Rasulullah dengan Siti Zainab itu adalah sesudah terbunuh Huyai bin Akhtab, itu terjadi peperangan antara orang Islam Madinah dengan Yahudi. Itu terbunuh, ini anak daripada pimpinan yang dibunuh tadi, yang dikawini oleh Nabi. Jadi tawanan tetapi ditawari oleh Nabi. Bukan Zainab, salah ulang, Safiyah. Salah, Safiyah binti Huyai binti Akhtab. Safiyatun Maimunatun Waramlah. Safiyah, Siti Safiyah. Sabujurnya aslinya kan Safiyah ngarannya. Safiyah itu istilah di antara seluruh nang pakulih peperangan. Sebelum dibagi itu Nabi berhak mengambil apapun nang dikehendaki siden. Itu ada hak Nabi dari Allah. Baik tawanan aku hendak ini nang lalakian ku ulah budak, atau nang perempuan hendak ku ulah jadi budak perempuan atau hendak dikawini, atau harta benda apapun ini aku hendak ambil, boleh memilih sabuting apapun nang dikehendaki. Nah, lalu ngarannya nang sabuting itu Safiyatun Nabi. Asalnya kayak itu. Nah arti Safiyah, kenapa Safiyah itu adalah sebelum harta rampasan perang dibagi, Nabi boleh mengambil sabuting, ngarannya nang sabuting itu di ngarani Safiyah. Jadi salah jurus tapinya ini kayaknya. Jadi inilah ketika ini anak Huyai bin Akhtab jadi tawanan, ini kayaknya ditawari Nabi kayak itu, ikam hakon aja Nabi kawin lon aku. Itu aja langsung hakon dan mengucap 2 kalimat syahadat. Kenapa maka kayak itu sampai bingung, ini membunuh abah ikam, artinya maka ikam hakon. Kada tahu kisah ujar Siti Safiyah, aku sudah beriman bahwa ini bujur, tahu masih kekanakan lagi zaman pamulaan datang, sudah tahu. Bahkan sebelum ini aku malam tadi aku tak mimpi, sudah ada mimpi diberi isyarat oleh Allah itu bulan turun ke pangkuanku, dan aku sudah tahu bahwa aku cagar jadi bini Nabi. Jadi kesedihan tabunuh abah itu kada besar kayak itu, tak malah kegembiraan kau masuk Islam dan menjadi bini Rasulullah. Walaupun kadang-kadang ada kecemburuan dari Siti Aisyah lawan Siti Hafsah, bini nang tadahulu rajin menyindir, ya bintal Yahud, ya anaknya Yahudi ya, nang baduan ya, sampai menangis. Siti Safiyah ini menangis. Balapur lawan Nabi, wahai Rasulullah, julun dipadahkan oleh Siti Aisyah lawan Siti Hafsah bintul Yahud. Dasar bujuran bang anak Yahudi. Ikam Nabi dilawan, nah Nabi kayak itu juga telah. Ini melajari orang nang babine 2, babine 3 nih oleh nah. Jadi nang dikalahkan ini dilawan. Disahuti aja Nabi, kayak apa ulun menyahuti? Aku ini lakiku Rasulullah. Abahku Nabi Harun. Mamarinaku Nabi Musa. Ikampang. Abah ke atas artinya tuh, aku keturunan Nabi Harun, mamarin aku Nabi Musa, lakiku Nabi Muhammad. Kalah nang lain, lalu dilawan melaluan mendatangi wani, melaluan mendatangi Siti Aisyah lan Siti Hafsah. Aisyah, Hafsah, kamu hendak mendengarkah? Kamu tahu lah abahku sabujurna siapa? Abahku Harun. Pamanku tahu lah, ngarannya Musa. Lakiku Muhammad. Gampang, ujar kayak itu bahasa kita bang, bahasa kapoh jadinya entah.
Walhasil sekali itu aja bang kisah tadi. Kita mau balik ke hari pertama aja dulu lah, peristiwa-peristiwa di hari pertama ini. Di hari pertama itu ada lagi kisah seseorang yang lain, karena ini menjadi sahabat mulia yang besar. Nang pada malam hari itu datang. Jadi siang Nabi kita tengah hari tadi datang ke Kubah, lalu bermalam di Kubah. Malam harinya itu datang seseorang budak. Nah, membawakan kurma. Nah, lalu menghadap kepada Rasulullah, ujar laki-laki atau ujar budak itu, aku melihat engkau ini adalah orang saleh, orang jauh, datang dari jauh. Ini aku ada membawakan kurma ini sebagai sedekah. Nah, silahkan dimakan. Lalu Nabi mengiau sahabat-sahabat. Ujar Nabi, makan. Makane ini kurma barian orang. Lalu dimakanilah oleh sahabat-sahabat dan Nabi kadada umpat memakan sama sekali. Nah, kayak itu nih kisah awalnya, kayak ini mukaddimahnya. Lalu pertanyaannya, siapa orang itu? Nah, panjang kisahnya lah, cuma bagus Allah hendak mengisahkan kisah ini. Orang ini adalah ngarannya Salman Al-Farisi. Budak waktu itu nang berada di Madinah. Nah, Salman Al-Farisi ini sebenarnya sudah tuha, waktu itu sudah mulai tuha kayak itu karena kisahnya panjang. Berasal dari Persia. Persia itu adalah wayah ini Iran. Persia itu ya Iran, satu kekaisaran yang besar. Persia dua kerajaan atau kekaisaran tadi itulah imperium kalau bahasanya itu. Di zaman itu adalah Persia lawan Romawi. Jaka wayah ini napa yo Amerika lawan Rusia, jaka itu pang negara terbesar di dunia, itu yang paling berkuasa dan itu terjadi peperangan. Sudah ada dulu kisah peperangan dikalahkan pada satu waktu Romawi kalah oleh Persia, tetapi kadang-kadang karena Persia kalah lawan Romawi. Adapun yang lain itu kada masuk di dalam catatan sejarah kayak itu karena yang lain negara-negara kecil bahkan di bawah dua negara besar itu. Nah, lalu kisah tadi ada seseorang Persia, seorang pemuda dari Persia. Ini bermula jadi panjang kisahnya. Ngarannya Salman, berasal dari Persia, lalu disebut Al-Farisi. Di Persia itu agamanya adalah Majusi. Orang-orang Persia itu penyembah api. Abahnya, Salman ini berasal dari satu kota nang bangaran Asbahan kalau di dalam bahasa Arab, tetapi kalau wayah ini disebut Isfahan. Isfahan itu kota di Iran, kota besar sampai wayah ini selain Teheran itu adalah Isfahan. Karena Isfahan itu disitulah tempat Salman Al-Farisi. Nah, Isfahan itu kan yang mudah kayak Jakarta, kota besar, itu tak bagi-bagi pulang, ada Tebet, ada kebun jeruk, ada macam-macam itu, ada jembatan 5, ada jembatan merah, macam-macam mana Tanjung Priok kayak kalau lah. Di satu kampung nang Bangaran di Isfahan, satu kampung nang Bangaran Jayan ngarannya, kampungnya Jayan ngarannya. Kalau Imam Al-Ghazali itu dari Isfahan juga, tetapi kampungnya ngarannya Tus, makanya At-Tusi. Imam Ghazali itu dari sama orang Persia juga Imam Ghazali, Iran juga. Kebanyakan ulama besar bukan orang Arab. Ulama-ulama besar jarang maka ada orang Arab. Kebanyakan orang luar. Si Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali. Nang orang Arab itu paling-paling Imam Syafi'i, Imam Malik. Abu Hanifah itu orang Kufah. Abah Sidin, nah itu adalah pembesar di kampung Jian tadi, Jian. Pembesarnya, kepala panyugihnya di kampung, kemudian jadi kepala kampungnya orang besar, dan sayang benar lawan anak nang Bangaran Salman, disayangi benar sehingga aku ini kisah kayaknya
Salman Al Farisi seorang nang berkisah lawan Nabi. Sehingga aku diperlakukan oleh Abah itu seperti anak perempuan dikurung, dipingit. Kada boleh keluar di rumah aja, takutan bener Abah nih kalau pina kemana-mana kah anaknya kakak sasayangan. Jadi nang diizinakan di rumah, kemudian paling-paling ke tempat ibadah ada gerejanya di Parak situ tah. Gereja kan apakah ngaranna atau tempat orang menyembah ape. Jadi karena dua macam tempat itu aja bulang-bulik di dua itu, maka patuh benar lawan bubuhan nang pegawai di masjid di masjid di apa ngarannya tadi, tempat ibadahnya tadi lah, kada tahu julun ngarannya apakah. Sampai akhirnya dipercaya oleh pimpinan agama di situ untuk menjaga supaya api nang disembah orang itu kada boleh pajah itu tetap hidup, lalu menjadi kepala bagian besusurong api. Jadi bilanya para pajah ditambahi pulang kayunya itu kada boleh pajah selama 24 jam terus menerus, karena orang silih berganti aja datang menyembah kada tahu juga kayak apa cara ibadatnya orang Majusi. Dan tiap-tiap kampung tuh ada beisian tempat penyembahan tah nang disembah api kabubungulan. Lalu sampai Salman ini tadi jadi petugas nang itu, dan termasuk orang nang ahli ibadah tadi katujuh ibadat merasa untung seorang bertugas sebagai petugas agama ngarannya ini tukang jaga supaya api tetap menyala. Lalu ujar sidin pada satu hari Abah itu sibuk karena orang sugih benar tadi beisian kebun saling luasan. Abah waktu itu sedang membangun satu bangunan rumah menggenal kayak itu, lalu pada hari itu sibuk mengontrol rumah, lalu menyuruh lawan anak ini, padahal kan biasa lagi disuruh nak ikam nak hari ini Abah kada kau awur benar, ikam aja mengontrol kebun. Supaya petugas tuh saben hari biasanya dikontrol, di pariksa gawiannya, jadi dimanduri seorang, kemudian kena bela kamarian dibagi upahnya. Lalu tulaklah saurangan, pugaknya tulak saurangan menuju kebun yang sangat luas tadi. Nah, di tengah perjalanan antara rumah lawan kebun, lalu melihat ada orang berkumpulan di satu tempat beribadatan. Lalu berpilok di sini mendengar kado-kado biasa melihat lagi orang mana ini beribadatan. Sekalinya itu adalah sebuah gereja orang Nasrani. Lalu mereka beribadah, nang disembahnya Allah. Lalu disitulah timbul pikiran ini menyembah Tuhan, nang maulah sekalian alam menyembah Allah, sementara kami menyembah api. Rasa bagus orang ini pada bubuhan kami, sama masuk akal tadi ini api nang disembah, seorang nang tukang likit. Ada ini pulang supaya kita ketahui itu Nasrani nang masih belum berubah, nang belum menyembah Nabi Isa, tetapi masih menyembah Allah Tuhannya Nabi Isa. Jadi masih ada zaman itu tuh masih ada lagi orang-orang Nasrani nang bujur, pengikut Nabi Isa nang bujur. Nah itulah tadi nang dilihat oleh Salman Al Farisi. Walhasil umpat singgah di situ, umpat duduk di situ, bertakut-takut macam-macam lawan orang-orang nang ada tadi, sampai kan diingat lagi tugas Abah nih, kan diingat lagi ya. Disuruh mendatangi kebun tadi tuh kada kagenangan lagi. Lalu bertakut macam-macam, di antara pertanyaannya tadi dari mana agama ikam ini, lalu dikisahkanlah oleh orang-orang itu tadi sampai mengerti, dan bahkan bertahun asalnya di mana pulang negaranya. Nah, oh asalnya kami ini di anus itu di apa ngarannya di Syam, di negeri Syam. Kan Palestina nih, di daerah situlah asal Nabi Isa di Baitul Laham. Kemudian di Palestina itu di negeri Syam, jauh benar daripada Iran, jauh benar antara Iran melawan Palestina nih, jauh. Walhasil sanja hanyar sadar. Nah aku tadi disuruh Abah ini pun dasar galubaran apa, maka sanja kayak ini belum datang, anak mau utus seseorang datangi pang di kebun anakon, apa maka kada bulik-bulik aja lagi. Lawan utusan inilah tadi batamuan Salman, ayo lah kasih bulik Abah ikam mencari ujar utusan, lalu dibawalah bulik. Kayak apa tadi kisahnya? Nah bakisah kada sampai ke kebun, kada batamuan, kada tak urus ulun tadi melihat orang beribadat dikisahkan. Lalu sarik benar nang Abah, ujar nang Abah, kenapa maka ikam baparak itu agama sesat, agama salah, itu balayan lawan pada agama kita, jangan sampai lagi ke situ. Cuma Salman ini dan ya menurut ulun baik bagus benar agamanya itu, kada menyembah makhluk,
menyembah Tuhan nang menciptakan alam semesta ini. Ada kita nih api nang kita sembah asap para ulun bagus itu kadal jana abah ini mulai kai kita datu kita sudah ini aja nang disembah. Walhasil karena abah ini takutan kalau pina umpat pulang maka dikurung dan dipasung. Kada boleh lagi keluar rumah. Dirantai, kadang dipasung lagi lawan rantai. Nah, dikurung di dalam rumah. Kada boleh kemana-mana lagi. Lalu ujar Salman pada satu kesempatan lawan nang pelayan nang matahari makanan ke dalam kamar nah. Datangi akan pang orang-orang nang di apa ngarannya tadi di gereja situ nah orang Nasrani nih. Takuni kalau ada kena bubuhan orang ini nang hendak tulak ke negeri Syam. Padahal akan lawan aku hendak umpat ke situ aja sama sekali. Aku hendak melarikan diri aja daripada pasungan abah ini. Kada lawas beberapa hari kemudian datang bubuhan Nasrani tadi. Kan tentunya waktu abah awor nih kada tahu nih didatangilah lalu dipadahkan bahwa ada rombongan hendak tulak ke negeri Syam. Lalu berusahalah melapaskan pasungan tadi rantai tadi dilapas, lalu umpatlah beserta rombongan itu sampai ke negeri Syam yaitu di kota Damaskus. Wayahini Syria. Nang terjadi peperangan Syria. Nya kalau negeri Syam itu wayahini Palestina, termasuk Israel, termasuk Jordan lawan Syria. Nah, empat negara ini iya Syam bahari. Jadi nang terbesar waktu itu gerejanya itu andaknya di kota Damaskus. Jadi lalu sampailah ke gereja terbesar tadi itu, disitulah pusat agama Nasrani waktu itu. Lalu mendatangi ternyata nang memimpin itu uskup ngaranna di atas daripada pendeta lagi. Lalu bertamuanlah lawan uskup tadi lalu kepada aku ini asal agama Majusi cuma dilarang oleh abah umat Nasrani lalu melarikan diri sampai ke sini dan bermaksud hendak masuk agama Nasrani. Lalu diterimalah oleh uskup tadi dan bahkan disuruh menjadi pelayan di gereja itu tadi. Lalu kayak itulah ujar Sidin aku menjadi pelayan daripada uskup tadi. Kenapa aja disuruh digawi nang penting diterima mengikuti agama Nasrani. Jadi satu agama Majusi lalu pindah jadi dua sudah baisian agama agama Nasrani. Ternyata ujar Salman uskup itu tadi adalah orang jahat. Nah ini pulang nah. Kebetulan aja bang, kebetulan tuh uskupnya itu orang jahat. Inya menyuruh orang mengumpulkan duit. Kayak ulun di sini juga menyuruh mengumpulkan duit terus nah. Tapi perbedaannya apa? Sekalinya pura-pura aja gasan agama tetapi gasan pribadi. Nah di sini kejahatannya banyak duit tak kumpul sekalinya disimpan nih, sapalih aja nang digunakan gasan agama. Dan memang kesempatan itu terbuka luas. Amun hendak tuh kayak ulun nih hendak korupsi sak hendak. Permasalahannya iman aja lagi nang menentukan tuh nang disuruh Allah kayak apa Allah melihat lawan kita Allah melihat aja ya Allah tahu aja walau orang kada nang tahunya orang baik sangka aja ulun anak bola pesantren dulu lalu masing-masing menyumbang ya Allah kada tahu berapa sumbangannya dan kada perlu ada laporan Allah Ta'ala aja lagi nang mengetahui. Dan ada pun suruhan ini nang penting bila orang beriman disuruh Allah napa mulai saurang dahulu nang pa ianya hanya bawa orang. Jadi yang disaurang sudah kada berhitung lagi gunakan lalu bawa orang siapa nah hendak ayo mendangannya juga selesai aja sudah seorang kada ada umpatan apa ada ini kada suruh orang tapi sudah tak kumpulan sapalih gunakan nang banyaknya disimpan nih. Itulah ujar Salman nang kulihat sekalinya kayak ini kah uskup ini tadi. Beberapa waktu kemudian ringkasnya uskup ini mati. Lalu datanganlah saling banyak kan orang-orang Kristen menghormati menangisan memuji-muji. Lalu ujar Salman di tengah orang nang menangisan di sekeliling mayat si uskup ini gak senapa ditangisi orang jahat maka ditangisi bololuan borotaan sarek hendak menerkam lawan aku ini terus terang aja ujar Salman ini orang jahat ikam hendak tahu buktinya kah tuh nah di dalam kamar itu nah tabuk aja tanahnya disitulah menyimpan duit nang dikumpulkannya. Jadi biasa rupanya meintipakan tah jakanya dapat tadi berapa celingan ambile nang ganalnya nang habang lawan nang biru
lawan nang hijau ginta buat juga ya, jadi punya nang pina nang gerincingan hanyar digunakan nggak nang lainnya masuk kantong seorang. Lalu orang nang sarik tadi pemandangnya karena dipadahkan kayak itu. Lalu dibongkar orang itu kamar sidin tadi sekalinya dasar di dalam tanah itu dapat 7 buah. Napa yo? Tajau kajak bahasa kita tulah balananya tah. 7 buah hibak lawan emas dan perak. Banyak bener sekalinya menunggalakan. Ya ulun aja nih menunggalakan duit kada sampai setahun kalau kita lah Pak mulai nang samalam anu tanah tuh mungkin parak 2 miliar sudah terkumpul. Parak 7 tajau juga sudah tuh. Ya cuma insyaallah kada tuh alhamdulillah kita orang beriman ya kalau lah. Jadi digunakanlah berataan gesan agama terdetak kada gesan pribadi bahkan duit seorang harta seorang pun kada behitung lagi tadi gesan agama aja. Karena Nabi sudah ada kita ada besian contoh Rasulullah. Salama kawa seorang aja cuma karena kada kawa lagi artinya habis sudah di seorang hanya bawaan lawan orang kayak itu tah. Nabi itu kayak itu. Nabi ini lagi saya sedikit pulang tuh menandak contoh benar aja tuh. Nabi ketika sampai di Madinah pulang dari Kuba nih kayaknya cuma kisahnya nah. Itu pemulaan tuh melihat tanah ujar Nabi ini tanah siapa aja Nabi? Ini tanah anak yatim ya Rasulullah. Ujar Nabi ini kutukari. Kutukari tanah ini aku hendak boleh masjid pulang di sini itu masjid Nabi kita. Sampai ujar orang Ansar kami aja ya Rasulullah menukari kada aja Nabi aku masih ada lagi berduit. Dan kita selama masih ada berduit kada perlu membawa dan orang itu cuma karena terlalu benar nang kita gawe nah disitulah kayaknya seperti waktu perang Mu'tah disitulah Nabi nang membawa ayu dan Nabi dangani aku nah kita perlu biaya banyak. Pada saat itulah hanya bawaan lawan orangnya lagi kawa seorang hanya dulu karena memang nang disuruh Allah wajahidu fi sabilillah bi amwalikum madawla hanya wa anfusikum. Nah, ketika sudah tahu tadi ternyata kayak ini kah pemimpin agama nang dikira baik tadinya tak bongkar aja jadi orang sepandai-pandai napa menyimpan bangkai akhirnya tercium juga ya kalau lah kayak itu tuh kada kawa kita menyak kada bujur dah dibuka akan Allah walau sudah mati tadi tuh ketahuan orang sekalinya. Dan bahkan wah ini banyak aja ketahuan korupsi soalnya tertangkap KPK ya kalau lah. Dan kelihatan aja kehidupan kada berberkat bilanya haram bercampur lawan nang haram tuh kelihatan aja kada ada berkat di dalam hidup. Dan jadi gesan kita juga di dunia sudah kada merasakan tuh biar polisi kada tahu, jaksa kada tahu, KPK kada tahu, Allah tahu aja. Dan nang mengatur kehidupan kita ini Allah kada kau buka kita. Nah makanya jangankan nang haram, nang subhat kan kita hindari, apalagi nang haram. Lalu digantilah itu tadi uskop tadi oleh pendeta nang lain nang baik. Ujar Salman alhamdulillah nang kedua ini ternyata dasar orangnya baik, orangnya zuhud, ma'amalakan lawan agama Nasrani bujur-bujur. Dan disitulah nang mulai merasakan nyaman untuk belajar agama di situ. Dan ini masih agama Nasrani nang bujur tadi nang menyembah apa ngarannya mentauhidkan Allah. Itu sebenarnya nang utamanya tuh mentauhidkan Allah, memadahan Tuhan itu satu, bukan dua, bukan tiga. Dan ringkasnya beberapa kadalawas tapi nya ujar Salman nang baik ini pendeta nang baik ini garing. Dan sebelum meninggal aku batakon amun pian meninggal ka mana pulang ulun ini sudah nyaman artinya di dalam agama Nasrani. Ujar pendeta itu tadi nang di Damaskus ini saat ini agama Kristen sudah mulai bercampur antara nang bujur lawan nang salah. Sebahagian sudah banyak nang nuhanakan Nabi Isa di antaranya terdata menyelewengakan kitab Injil dicampuri kada asli lagi. Cuma aku masih ada kenalan cuma jauh. Kenalan nang masih sesuai lawan kita ini nang masih bujur kayak kita ini jauh andaknya di Mosul. Mosul itu Mausil kalau bahasa Arabnya itu di utara Irak. Jadi harus berbulik pulang ke sebelah timur. Meninggal orang itu lalu mengembara lah pulang. Jadi tadi dari Isfahan ke Damaskus. Dari Damaskus pindahlah ke Mosul. Mosul di utara Irak. Dan lalu bertamuanlah dicari karena di padahal ngarannya si Anu itulah lagi orang nang memeluk agama Nasrani nang bujur. Lalu bepadahlah betamuan lalu bepadah umpatlah bahadam di situ pulang. Lawan orang nang baik juga nang ketiga ini. Cuma nasib kada sawat lawas garing pulang nang ini dan hendak meninggal. Lalu dibapandir pulang amun pian mati ka mana ulun pulang ulun ini masih belum puas lagi menuntut ilmu agama beribadat lagi.
Ujar siden wayah ini makin banyak aja nang salah nang bujur sadikitannya. Nang aku tahu saat ini nang bujur adalah di ke utara situ lagi ikam atau ampah ke kadanya nang ya ke barat daya lah satu tempat ngarannya Nusaybin. Nang sudah kita pernah mendengar itu kisah di situ ada kisah jin Nusaybin Bareta. Itu di utara lagi daripada kota Mosul atau lebih mengarah ke barat daya. Lalu Mbah Mati itu ku cari di kota Nusaybin tadi, lalu bertamuanlah dengan pandita dan bujur sama sekalinya cara ibadahnya, pelajarannya lawan pandita-pandita nang dua tadahulu. Lalu umpatlah di Nusaybin ini pulang mbak ibadah. Sekalinya kan lawas pulang, garing pulang. Kayak ini panjangnya kisahnya nih. Lalu aku betakon pulang, namunnya pian mati ke mana ulun? Wayah ini hampir-hampir kadada lagi ujar di saduniaan nih kadada lagi nang bujurnya. Kecuali nang aku tahu cuma saikung lagi nang ada, cuma jauh benar. Andaknya itu, ingat ulun ngarannya. Di Romawi, termasuk sudah apa ngarannya Romawi. Di Parak, tapi Romawi itu wayah ini adalah Romawi itu terbagi dua, ada Romawi Barat, ada Romawi Timur. Bila maksud Romawi di dalam sejarah kita ini, di dalam sejarah Arab, sejarah Islam, itu maksudnya Romawi Timur. Kalau Romawi Barat itu ibu kotanya Roma. Romawi Timur itu ibu kotanya Konstantinopel. Konstantinopel itu Turki. Istanbul. Nah, ya Istanbul. Di Istanbul itulah nang disebut Romawi, nang dikenal di Arab. Jadi andaknya sudah di situ. Nah, di Istanbul itulah tadi andaknya napa satu-satunya lagi nang bujur. Amuria ngaran kotanya Amuria. Ada di kota Amuria ngarannya. Amuria itu lawan Ankara itu ya mungkin sekitar kurang lebih 100 pal lawan Ankara. Wah ini ada ngaran kota di situ Amuria. Disitulah masih ada tadi apa? Satu-satunya nang aku tahu di dunia di situ. Nang bujur, nang bertahan. Walhasil sesudah meninggal nang ini tulaklah ke Amuria tadi itu saling lawasan jauh benar perjalanannya dari kota Nusaybin. Nah cuma nasib tadi nih kau ingat juga kalau perpindahannya nih panjang benar tadi itulah. Ulun belajar itu tuh sambil lawan petanya tuh jadi berkesan gitu nah belajar mulai di sini pindahnya ke sini pindah ke sini gitu. Jadi ulun rasa melihat walau kali biasa kasih itu tuh rasa melihat gitu nah pindah dari sini perjalanannya panjang berbulan-bulan hanya sampai tak. Nah lalu kayak itulah pulang di Amuria ini kan dulu pas panditanya nanya sudah parak habisan pada zaman itu tuh nang bujur-bujur tuh habisan. Bahkan ketika garing banget nang di Amuria pandita nang di Amuria ini Salman batakon kamana pulang ulun amun pian meninggal ujar pandita nang terakhir ini satahu aku di dunia ini kadada lagi nang bujur aku ini nang terakhir. Nah sedihlah Salman kayak apa ulun amun kadada lagi nang bujur kamana lagi ulun umpat nang ada artinya sasat bertahan sudah. Ujar nang ini ikam kada perlu khawatir. Kenapa? Karena ini sebenarnya sudah dekat zaman Nabi. Jadi memang aku ini terakhir daripada orang Nasrani nang bujur, karena sesudah ini memang akan ada agama hanyar nang bujur datang dari Allah Subhanahu wa taala. Pulang ini masanya masa Nabi akhir zaman. Nabi akhir zaman itu akan berasal dari keturunan Nabi Ibrahim juga sebagaimana Nabi Isa, Nabi Musa, Nabi Harun berasal keturunan Nabi Ibrahim. Tetapi kayaknya dipadahkan bahwa inya timbul agamanya itu di Arab. Itu aja umum benar tah timbul agamanya itu di Arab. Dan waktu itu bukan Arab. Arumia itu bukan Arab, itu Eropa, sudah masuk Eropa. Romawi itu bukan Arab, Persia itu bukan Arab. Jadi Arab itu adalah sasala Romawi lawan Persia. Di Arab itulah kayaknya akan timbul satu. Cuma kada tahu di kota mana. Kemudian nang kedua, inya kayaknya akan diusir oleh kaumnya. Lalunya berpindah. Nah, nang perpindahannya inilah nang dijelaskan di dalam kitab-kitab baik Injil ataupun Taurat.
inya akan berpindah ke satu tempat baina harratain, di antara dua pegunungan. Jadi ada pegunungan dua, di sasalahnya itu ada tempat nang dataran. Itulah nang disebut baina harratain. Di dataran itu penuh ditumbuhi pohon korma. Itu cirinya. Kemudian ada pun ciri nabinya itu nang pertama, inya kada mau makan sedekah. Kemudian nang kedua, inya mau memakan hadiah. Kemudian nang ketiga, di belakangnya itu ada khatamun nubuwah. Nah kayaknya ikam cari aja itu. Lalu meninggallah ini tadi. Lalu ujar Salman, habislah sudah, aku kada ada lagi nang dia mahadang itu di manakah bertemuan kah, karena kada tahu lagi nih, cuma seorang kada kawa kemana-mana juga. Lalu becari aja lagi di Arumia tadi becari. Dan sampai banyak beisian sapi, banyak beisian kambing. Nah sugih lah, bermula sugih sudah. Ada beisian sapi sudah beberapa ekor, beisian kambing pun beberapa ekor. Pada satu hari tiba-tiba ada sampai ke Arumia itu orang-orang Arab. Nah lalu betakon, ikam orang mana? Ujar mereka ini, kami orang Arab. Lalu kagenangan kisah tadahulu tadi tuh beberapa waktu nang lalu, artinya akan timbul nabi datang dari Arab. Bolehlah aku umpat. Syaratnya aku berataan ini sapi lawan kambing ku beriakan. Asal bawa aku ke Arab. Man kehandakan ke Arab. Dibawa orang, ayo ujar orang. Nah lalu dibawa orang. Tetapi ternyata orang-orang Arab ini kada berataan baik. Sakalinya itu karena Arab nang kada baik. Nah sampai di tengah jalan, padahal saling lawasan sudah perjalanan. Jadi dari Arumia itu menuju Arab tadi tah saling lawasan itu bawa berbulan-bulan lebih perjalanannya. Melalui kembali kota-kota nang dilalui, melewati Damaskus, kita lalui pulang. Jadi tabulik itu ke Damaskus tah. Imba itu betarus pulang, ada kota Aleppo ngaranna kalau di Syria itu talalui itu Halab. Kemudian sampai ke satu tempat nang disebut Wadil Qura. Wadil Qura itu pertengahan lah antara Syria lawan Madinah. Sampai di Wadil Qura, ternyata aku dipasong oleh bubuhan Arab ini. Dijualnya di pasar sebagai budak, sementara sapi-sapi dan kambingku dibawanya. Kada tahu ka manakah Arab manakah itu tadi, kada tahu Arab pamatang kah, Arab manakah, Arab jahat. Lalu ditukari orang lah aku di situ. Lalu jadi budak di kampung atau di kota disebut Wadil Qura. Kota gana sampai ini ada nang disebut Wadil Qura itu ada. Dan nang manukari ini Yahudi pulang gitu. Jadi aku menjadi budak. Jadi asal beragama Nasrani, sekarang jadi budak Yahudi, tapi kada umpat agama Yahudi, tetap dengan agama Nasraninya. Nah cuma jadi budak Yahudi, dan Yahudinya ini kejam, disuruhnya aku begawian nih. Beberapa waktu kemudian tiba-tiba ada kamanakannya si Yahudi ini, kamanakan Yahudi ini Yahudi juga. Beilang melihat aku rajin begawian, lalu ini memandiri lawan pamannya tadi. Paman, ulun tukari aja lah budak kita. Ayo aja nang paman. Lalu dijuallah aku pulang kepada kamanakannya ini. Nah lalu dibawanya lah aku ini pulang umpat lawan nang kamanakan. Sakalinya apa? Sakalinya kamanakannya ini orang Yasrib, orang Madinah. Aku ujar Salman, gembiranya luar biasa ketika kami masuk itu di antara dua pegunungan. Kemudian aku melihat pohon-pohon kurma. Aku kadalain ucapan segala puji bagi Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kasukaan inilah kota yang akan didatangi kayaknya oleh Nabi akhir zaman. Karena keingatan ciri-cirinya tadi sudah dipadahkan bang. Tapi ternyata Yahudi nang ini kejam bener juga pulang. Aku kada tahu urusan dunia, siang malam baribalnya disuruhnya begawian aja. Ada boleh kemana-mana di kabun kurma. Dan sampai pada satu hari, nah inilah kita bertamuan kisahnya. Ringkasnya pada satu hari, aku lagi di atas pohon kurma. Majikanku di bawah menunggu aku memutiki kurma. Lalu kamanakannya nang halus datang. Kamanakan Yahudi nah ini Yahudi juga.
Ujar kamanakan ini paman ya. Di situ pamannya orang Aus lawan Khazraj bakumpulan di Kuba. Ada apa aja nang paman? Ujar Nabi dia ada di situ datang dari Makkah. Aku ujar Salman mendengar itu tadi menggetar awakku langsung parak aku kalapasan bepingkut di kurma nih jakanya gugur pas ke kepala majikan gua tadi. Langsung badadas aku turun. Lalu aku datangi kakanakan kayak apa kisahnya? Belum menjawab lagi kamanakan itu langsung melipak di kepala aku ditampar oleh nang Mamarina. Apa ikam mau urusi itu? Ayo naik lagi. Kajam tadi Yahudi nang ini tadi kadu saya kempatan urusan itu ditampar aja dia kaduannya sudah nyengarin majikan tadi naik kayak pulang mau teke walhasil malam hari. Nah ini kisah batamuan kisah tadi talawas kisahnya jadi malam hari ketika tuntung sudah tugas tadi itu waktu istirahat pada saat itulah kukumpulakan nih upah-upah nang barian makanan majikan kadang-kadang main tuntungannya dijurungi saapa kurma tunggalakan kadang-kadang ada gasan nukar jaka kita nukar baras duit disimpannya entah di tabungan saurang nih itulah tadi nang kubawa ka Kuba. Jadi malam hari tadi dibawa seberapa ada kurma tadi lalu dibawa ke Kuba. Nah lalu mendatangi Rasulullah tadi lalu bepadah wahai orang saleh ini aku hendak memberi sedekah silahkan makan lawan sahabat-sahabat. Itulah tadi nang dilihat ternyata Nabi kada umpat memakan sahabat memakan. Oh berarti ini sabuting sudah cirinya tadi nampak kada mau memakan sedekah. Nah lalu beberapa hari kemudian ditunggalakan pulang kurma tadi terlabihan jadi jangan dibarisa apa dimakan sedikit aja supaya tak kumpul. Ketika sudah tak kumpul jangan bisa kita sakantungan. Nabi kita pada itu sudah di Madinah datanglah pulang ke Madinah. Nah waktu itu Nabi sudah duduk di rumah Sidin di Madinah datang ke Madinah. Ada apa aja Nabi ulun kada apa aja nak membawakan kurma benar empat memberi pian kalau pian parlo silahkan makan ini hadiah gasan pian. Lalu Nabi mangyau kakawanan, lalu disuruh ini aja Nabi orang memberi kurma, ayo kita makan nih. Maka makanlah Nabi, umpat dua Nabi memakan. Berarti dua sudah ciri. Cuma masih penasaran lagi sabuting lagi nih kayak apa? Aku hendak mengetahui khatamun nubuah di belakang Nabi, di balikat Nabi, sasalah dua bahu Nabi. Walhasil bulik pulang. Pada satu hari ujar Salman ini masih begawi aja lagi, masih jadi budak aja lagi nah. Aku mendengar ada sahabat Nabi meninggal. Nah mesti nih Nabi ini umpat menguburakan. Mudahan karena Sidin bapacul baju. Iya kada kenapa ngarannya menguburakan nih pacul baju kayaknya bercabur ke dalam kubur. Nah so, aku hendak benar melihat tulisan nang di belakang Sidin nang Allah wahdah la syarikalah Muhammadun abduhu rasuluh itu nah di belakang. Lalu aku umpat ke Kuba tadi bakajal di sesala sahabat-sahabat Nabi nang lagi mau nguburan dan bujur alhamdulillah situ ada Nabi. Nah, Nabi umpat walaupun Nabi cuma berdudukan aja. Jadi sahabat nang menggawe manu Nabi duduk di situ. Nah, menghadapi. Nah, lalu aku langsung berada di belakang Nabi. Aku hendak menjaga itu Pak. Nabi itu model kayak mengerti artinya tuh kayak paham. Waktu itu Sidin betape kayak orang lalu bersalimut. Nah, sekalinya Nabi kan ada baju salimut itu aja. Imba sudah aku duduk di belakang maka diturunkan Nabi salimut Sidin tadi langsung kelihatan itu bulu awak Nabi itu ada tatabal lagi di belakang Sidin sasala balikat Sidin ia kawa dibaca tulisan Allah wahdah la syarikalah Muhammadun abduhu wa rasuluh khatamun nubuwah wa baina katifaihi khatamun nubuwah. Lengkap kalau tiga. Langsung aku menangis ujar Salman kada kawal lagi manahan diragep Nabi. Ujar Nabi kamu kok. Nabi kan jarang hakon bepaling untuk Nabi menyuruh orang nang kamu kak. Lalu kamu kak lah Salman. Ada apa aja Nabi? Langsung mengucap dua kalimat syahadat. Lalu bagi sah. Ujar Nabi kayaknya dulu duduk ikam di higa kok. Kumpulakan sahabat. Jadi masih dibaki nek. Masih dibaki. Kisahkan lawan sahabat-sahabat kubarataan supaya mendengar kisah hikam ini. Nah, berkisahlah Salman. Kayak apa kisahnya? Iya mulai awal nang kayak ulun kisahkan tadi. Inilah nang dikisahkan oleh Salman Al-Farisi di hadapan seluruh sahabat-sahabat Nabi di Baki. Dan kisah itu dan itulah kisah salah satu peristiwa besar masuk Islamnya Salman Al-Farisi itu bermula dari awal hijrah walaupun ini kelanjutannya panjang.
Nah, lalu bapak dah ujar Salman sambungannya pulang, tapi ulun ini ternyata masih budak. Ulun ini kada kawan apa-apa, sudah masuk Islam tetapi kedudukan ulun budak dan majikan ulun orang Yahudi. Kayak ini aja ujar Nabi. Ikam minta lawan majikan ikam itu mukatabah. Mukatabah itu artinya perjanjian untuk menebus. Bolehlah ulun hendak menebus diri ulun seorang. Nah, kayak itunya ada toh. Jadi ada mukatab ngaranna. Dan bila inya boleh, cuma harganya tuh tasarah majikannya. Artinya kalau hendak merdeka silahkan bapak dah ulun hendak merdeka berapa pian minta tabusan kayak ulun becari. Kayak itulah. Lalu ujar majikannya lalu kayak itulah tulaklah Salman lawan majikannya bapak dah ulun hendak mukatabah tadi hendak merdeka. Siapa pian minta ujar majikan aku hanya nukar tanah aku ada bisian tanah kosong tuh nah. Itu tanami 300 rapun itu muat kurma. Tanami bila sampai berbuah K300-nya tapi sabuting kada boleh kada berbuah. Ikam merdeka tetapi karena sesudah bayar pulang 1 ugiah emas kurang lebih 100 salawi gram. Tambahannya pulang tuh bonus dah. Saurang kada ada duit sejampal-jampal kayak apa hendak. Tanamnya kan dan kada ada menjurungi bibitnya apa-apa, cari pokoknya bibitnya seorang sampai tanami sampai berbuah. Datanglah Salman lawan Nabi kita. Ujar Nabi tolongi Salman. Ngangka itu aja kumpulan sahabat nih tolongi Salman ini hendak merdeka. Lalu masing-masing ujar sahabat, ulun wahai Rasulullah, ulun ada beisian bibit kurma sekian. Ujar sekong ulun ada juga, ujar sekong ulun ada juga. Nah, walhasil kayak itu ujar Nabi, insyaallah karena kami menanamnya kan. Aku mengumpulkan apa ngarannya bibitnya, bibit kurma. Ikam siapakan aja tugas ikam saat ini adalah menabuk luang sebanyak 300. Lalu ditabuklah oleh Salman tadi siang malam nih gawian betabuk luang aja nih gesan bertanam. Sampai akhirnya datang kepada Nabi pulang kepada Rasulullah siap sudah luang-luangnya siap sudah. Lalu Nabi datanglah membawa bibit nang dikumpulkan dari sahabat dan Nabi saurang nang ditanami Nabi saben luang. Lawan tangan Nabi berataan Nabi menanam. Nah, cuma ada satu riwayat gitu telah ada satu riwayat lagi nang ulun dapatakan. Itu kurang daripada 1 tahun itu sudah ganal dan berbuah. Nang biasanya mungkin 10 tahun hanya berbuah. Jadi kalau sampai 1 tahun itu punya suburnya luar biasa, maka bakambang, maka berbuah. Kecuali sarapun. Nah ini pulang ajaibnya nah. Nang sarapun ini kayak umur 1 tahun biasa halus benar lagi. Nang 2 kilan hanya umur 1 tahun tadi pak. Lalu Nabi batakon lawan sahabat. Ini tanaman siapa aja Nabi? Nang sarapun nah. Ujar Sayyidina Ali belalun ucap ulun wahai Rasulullah menanamnya nang sarapun itu. Inya ulun hitung bahasa wahai Rasulullah ujar Sayyidina Ali ternyata tabukan Salman itu cuma 299. Ulun mah hitung bahasa yang bertumbuh tuh ulun berarti kurang sabuting ini kan Nabi menanami sesuai lawan luang nang ada aja kada hitung lagi tah ada Salman nih pulang kamu banyakan salah hitung juga bisa aja kalau nah walhasil ujar Sayyidina karena kurang ulun tabukakan ulun tanamakan bahasa supaya genap 300. Langsung dicabut oleh Nabi, cariakan jadi Nabi bibitnya bahasa. Ada kalau kebetulan farak ditanam pulang oleh Nabi. Jadi tak tunda beberapa bulan kemudian itu menyamai lawan nang ada dan berbuah juga nang sarapun ditanam Nabi. Nah lengkap sudah, cuman apa lagi nang kurang? Emas. Ayo je Nabi. Nah disinilah Nabi tadi menyuruh sahabat betuturuk. Nah, lalu masing-masing bahkan ujar tuh lebih daripada 1 ugiah itu tadi tak kompol. Nah, lalu diserahkanlah lawan majikannya ini. Lalu merdekalah Salman Al-Farisi. Yang cuma ini lawas nih kisahnya ini ada kayaknya kita kembali kepada hari pertama. Cuma supaya tuntung kisahnya. Karena sebenarnya di dalam proses itu ujar Salman oleh karena itulah aku kada sempat umpat perang Badar, aku kada sempat umpat perang Uhud. Dan padahal perang Badar itu tahun kedua Hijrah. Perang Uhud itu tahun ketiga Hijrah. Jadi 3 tahun kemudian nah, itu masih di dalam perbudakan aja lagi. Tahun ke-4 lah ini hanyar beres. Dan di tahun ke-5 lah itu perang Khandak. Nang disitulah kayaknya Sayyidina Salman sudah merdeka dan inya nang beulah parit menyelamatkan umat Islam di Madinah. Nah itu peristiwanya. Lalu merdeka tadi lalu boleh umpatlah datanglah kepada Rasulullah. Nah pada saat itu
Sebelumnya mulai awal-awal itu sebenarnya sudah di antara gawian Rasulullah itu adalah mempersaudarakan, terutama antara muhajirin lawan ansar. Jadi ada ngarannya mu'akhad itu saling angkatan dang sanak. Itu salah satu daripada gawian Rasulullah, program Rasulullah di Madinah untuk mempersatukan orang Madinah lawan orang Mekah terutama. Kebanyakan itu muhajirin ansar. Nabi nang memilih ikam si anu dang sanak ikam si anu badang sanak berdua. Zaman bahari pamulaan itu badang sanak itu jadi dang sanak bujur. Walaupun bacaannya muakhad itu artinya badang sanak bujur dalam arti kayak kita berdua bading bujur bawa warisan. Itulah pamulaan badang sanakan itu kayak itu. Jadi kayak lawan dang sanak bujur, ini bininya kada boleh dikawini tadata anu. Kayak itulah tadi anaknya jadi kemanakan kita sama lawan kita berdasarkan itu pamulaan hukum. Tapi karena itu hukum itu dirubah. Wa dzawil arham ada turun ayat karena nang aula ba'dhum min ba'd. Itu membatalkan hukum dang sanak angkat tadi. Dang sanak angkat itu boleh tetapi kada sampai kepada bawa warisan eta. Kecuali ada beberapa keluarga Nabi nang itu sesama orang Mekah. Nah, itu diantara hikmahnya untuk menjaga kebersihan nasab ahlul bait. Jadi badadang sanakan itu menjaga hubungan antara ahlul bait. Jadi misalnya antara lain Sayyidina Hamzah itu dipersaudarakan oleh Nabi lawan Sayyidina Zaid ibnu Harithah. Yang Sayyidina Hamzah itu memarina Nabi, itu dang sanak angkatnya siapa? Zaid bin Harithah nang bakas anak angkat Nabi, dan itu menjadi keluarga Nabi di rumah Nabi. Sementara Nabi sendiri waktu membagi persahabatannya, Nabi menarik tangan Sayyidina Ali lalu diangkat oleh Nabi kayak itu, ujar Nabi, inilah saudaraku. Jadi dang sanak angkat Nabi ngarannya Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nah, Salman Al-Farisi itu beberapa tahun kemudian sudah kembali sudah merdeka tadi, lalu datang kepada Nabi, itu langsung dipersaudarakan. Kan ada besian rumah juga, itu dipersaudarakan oleh Nabi lawan Sayyidina Abu Darda ngaranna. Abu Darda ini pun ada kisah tersendiri juga pulang kainan sahabat juga, orang Ansar berarti al-Ansarin Abu Darda. Nah, kisah Abu Darda pulang sedikit aja lah, ringkas saja kisah Sayyidina Abu Darda. Abu Darda ini sebenarnya orang masuk talambat dibanding kebanyakan orang Ansar. Talambat masuk Islam. Jadi orang Madinah tetapi masuk nang talambat masuk Islam. Dahulu pada pengajian nang lalu ulun pernah mengisah di antara nang talambat masuk Islam adalah Amr ibnul Jamuh. Nang baratan anak-anak masuk Islam, sudah mamanya masuk Islam, nang abahnya aja nang masih menyembah patung, ya Allah nang dibuang patungnya oleh nang anak. Kayak itulah juga Abu Darda. Abu Darda ini termasuk orang nang lambat masuk Islam, bukan karena indah, tetapi kada peduli, karena asik lawan dunia. Jadi kada tahu urusan orang jakawa ini tuh orang tulakan mengaji, seorang kada tahu kisah aur becari aja gawian wisukan tulak atau kok tulak ke kabun, kada tahu orang. Ada yang membawa kain aja aku aur lagi. Siang malam itu aur mau urusi dunia aja, rame lawan dunia karena sugih. Rame bang manu duit nih, rame bener. Jadi kalau kepingin mengaji itu kan kita buka-buka aja lagi. Lalu ini ada baisian kawan akrab. Kawan akrab ini ngarannya sudah masuk Islam, Abdullah ibnu Rawaha. Abdullah ibnu Rawaha ini kawan akrab lawan Abu Darda. Karena Abdullah ibnu Rawaha ini yang meninggal di perang Mu'tah, nang 3 ikong sahabat Nabi meninggal satu persatu. Abdullah ibnu Rawaha nang pertama, kemudian nang kedua Zaid ibnu Harithah tadi meninggal, karena nang terakhir Ja'far bin Abi Thalib itu mati terbunuh di perang Mu'tah. Nah, lalu Abdullah ibnu Rawaha ini berapa kali sudah membawa tadi itu, cuma kada hiran-hiran akhirnya kada ada jalan lagi. Sewaktu beisukan tulak ini ke toko, Abu Darda tulak ke toko, Abdullah ibnu Rawaha ini datang ke rumah kawan ini tadi membawa kapak. Sekalinya gasan apa kapak? Bakatok dibukai oleh nang bini, mbak sudah dibuka langsung masuk aja, kada bapak permisian lagi. Nang bini kada kawan apa-apa, tahu nih kawan laki seorang, kawan akrab nah. Dan ini pak biasa aja sudah di rumah nah. Langsung aja menuju kamar tempat patungnya nang biasa disambah oleh Abu Darda, langsung dicancang lawan kapak tadi.
Kayak itu aja lagi Mbah Tuntong kada bapandir bulik. Nang bini nang menangis katakutanan kayak apa ini kayak lakiku bulik patung dicancangnya. Datang kamarian canja hanyar datang Abu Darda melihat nang bini lagi menangis. Ada apa umnya mak menangis? Ini nah Tuhan nikam nah dicancang orang. Hah? Tuhan nikam dicancang orang nah. Kayak apakah kita nak? Masuk ke kamar dasar bujur. Siapa nong mencancang? Tuh kawan nikam seorang Abdullah ibnu Rawahah. Cuma di sini Abu Darda ini orang pintar. Cuma kadang-kadang orang pintar tadi belum tabuka hidayah bener aja tah. Pada saat itulah tak pikir kaganangan beberapa kali sudah kawan nih memboy aku masuk Islam. Tapi aku kada perduli awur aja lagi karena malam-malam datang sujud lawan patung satu umat itu berabah taguring subuh tulak ulang. Sekarang nena patungnya hancur sudah kada kawa melawan jakanya Tuhan dilawannya bener lah. Sekalinya dicancang kawanku dasar bujur kawan juga langsung aja datang kepada Abdullah ibnu Rawahah artinya bujur ikam aku hakun masuk Islam. Nah lalu dibawalah oleh Abdullah ibnu Rawahah kepada Rasulullah lalu mengucap 2 kalimat syahadat di hadapan Rasulullah. Dan inilah nang dikawanakan oleh Nabi, dipersaudarakan oleh Nabi dan sama-sama talambat masuk Islam ini sudah beberapa tahun. Nabi kita di Madinah langsung dipersaudarakan oleh Nabi antara Salman Al-Farisi dengan Sayyidina Abu Darda radhiyallahu anhu. Dan bahkan Sayyidina Abu Darda ini pulang menyulun kisahan panjang kayaknya kisahnya itu salah satu daripada orang yang kada tahu urusan dunia lagi ketika sudah mulai masuk Islam. Kenapa? Karena penuh sesal aku sudah banyak buang-buang umur urusan dunia dan hasilnya kayak itulah. Sadar bahwa dunia ini kada apa-apa aja menyesatakan bener aja. Namun nang sakadar parut kita ini sakilan sagi 4 kada sampai siapa ada. Dan cuma mun kisah lawan nafsu kada rasa kada mau tuntung kalau dunia ini asa kurang aja. Padahal dijurungi katupat 5 biji kin kan habis. Tahulah pian katupat 5 biji itu 5.000 rupiah. Ya itu kada habis seharianan kita nih 5.000 sehari itu kada habis. Dan cumanya nafsu bener aja tadi sudah kan amunnya 5.000 berarti 150 aja kalau sebulan dah. Nang sudah 3 juta rasa kurang aja lagi penghasilan nang 5 juta kurang aja lagi nang 10 juta ya tuh kada mau aja. Usaha apa anjar mayo? Tuh nang gaji 100 juta tuh masih aja korupsi lagi. Tadi 100 juta sebulan sudah gaji. Jadi kan udah mau tuntung kayak itulah dunia tadi tuh jadi sudah sadar kayak itu ilah aku sedang beribadat aja sudah apalagi aku sudah tua. Nah itulah tadi kisah Sayyidina Abu Darda termasuk orang nang kada peduli lagi lawan dunia kayak itu awor jadi pak ibadat. Lagi sampai kah? Sebelum kita belum berpindah lagi lah, Nabi kita lah berada di Kuba. Hari Senin datang, kemudian menetap di Kuba. Hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Berapa hari? 4 hari. Mulai Senin, Selasa, Rabu, Kamis. Itulah keberadaan Nabi kita di Kuba. Di rumah keluarga Bani Amir bin Auf ngarannya itulah. Bani Salim ada Bani Salim bin Auf. Nabi kita di situ. Bubuhan Khazraj. Hari Jumat, nah Nabi kita hanya berangkat menuju Madinah. Jadi sampai pagi Jumat berarti Nabi kita tuh jadi malam Jumat masih di Kuba. Nah ini di dalam hari-hari itu tadi yang pertama tadi itulah ada kisah Huyai bin Akhtab sekali ya kalau lah. Kemudian yang kedua kisah kedatangan Salman Al-Farisi. Yang kemudian yang ketiga itu kedatangan Sayyidina Ali karramallahu wajhah itu waktu Nabi masih di Kuba. Nah, jadi kalau hari Senin Nabi kita, Selasa, hari Rabu atau paling lambat itu hari Kamis itu datang Sayyidina Ali karramallahu wajhah sudah. Dan karena Sayyidina Ali apa tadi kisahnya menyerahkan amanah-amanah nang titipan Quraisy. Jadi talambat 3 hari daripada Nabi. Dan mungkin lebih 3 hari tetapi karena lebih cepat perjalanan Sayyidina Ali kada perlu bakilok-kilok kayak nang lain.
maka lakas jadi walhasil di dalam hari-hari pertama, hari kedua itulah Sayyidina Ali pun datang, dan itu salah satu daripada yang menggembirakan Rasulullah karena pengarangnya sapupu Rasulullah ini sudah datang. Kemudian ada lagi satu pulang nang pada hari-hari itu datang juga tadudi pada Nabi sedikit, yaitu Suhaib, pengarangnya Suhaib Ar-Rumi. Itu salah satu sahabat juga. Suhaib Ar-Rumi itu berarti orang Romawi. Anang di daerah Konstantinopel tadi, daerah Turki Utara tadi itu dari situ. Tetapi pada dasarnya ini kalah peperangan. Bangsa Romawi itu pernah lalu diulah orang budak. Tentara Romawi itu nang mana peperangan lawan Persia diantaranya itu diulah orang budak dijual. Salah satu nang jadi budak ini sampai akhirnya ke Mekah itu adalah Suhaib. Jadi tapi orangnya orang kayak orang barat. Suhaib Ar-Rumi, tetapinya menjadi budak. Sampai akhirnya kayak kisah Salman juga, ini merdeka. Mukatab, lalu merdeka. Lalu nya orang-orang ahli ekonomi sugih di Makkah. Nah lalu inya hendak hijrah. Di tengah jalan inya dihadang oleh orang kafir Quraisy. Dihadang. Wahai Suhaib, hendak apa ikam? Ujar Suhaib, aku hendak ke Madinah. Ingatlah ikam datang ke Makkah pertama kali. Ikam datang sebagai budak. Tangan kosong. Sekarang ikam hendak ke Madinah, meninggalkan Makkah, harta ikam barataan hendak dibawalah. Harta ikam barataan ini pak boleh di Makkah? Kada boleh ikam tolak ke Makkah. Apa kada boleh ke Madinah? Ujar Suhaib, tahulah aku nih nang di awakku nih, aku kada ada membawa harta. Di awakku ini cuma ada sabilah pedang dan 40 buting panah. Jadi panah lawan pedang itu aja. Dan aku tetap ke Madinah. Ikam menghalangi aku, siap-siap aja mati 40 hikong. Imbah itu berapa kawa aku melawan pedang sampai mati, aku hanyar ikam kawa manahan. Bilanya kada kayak itu aku tetap. Ujar ini makin rapat sekalinya, makin banyak bobohan Quraisy ini. Ujar Quraisy, tetap kada kami bakalahi kami lawan. Kami ada juga bisian panah, kami ada juga bisian pedang. Belum sampat ikam menggunakan panah ikam sudah kami panah berdulu. Nah berpikir juga Suhaib nih berpikir juga kayak apa menyelamatkan dirinya, tak kalah seorang-seorangan. Orang saling banyak kan. Kayak itu aja jar Suhaib, hartaku sebenarnya ku simpan di anu. Barataan. Amun ku jurung itu nah, hakon laika membiarkan aku tolak ke Madinah. Jadi ada ucap periksa dulu, lalu diutus saya kok. Di mana tadi kamu anak di anu? Oh, diperiksa, dasar ada bujuran hartanya. 2 tempat di anu ada dasar bujur. Dipatak, disimpaninya. Lalu usawarah, ayo silakan kamu tolak, cuma harta kami ambil. Nah kayak gitu. Dan mulai disitulah sudah seluruh harta-harta yang tertinggal daripada ampun orang Islam itu dirampas, diambil oleh orang Quraisy. Kan padahal tuh rumah diambil barataan, apa aja ada harta dicari, diambil, dirampas. Dan inilah kayaknya salah satu kisah kenapa maka Nabi kita itu diperintah untuk berperang melawan orang Quraisy. Karena Quraisy itu pertama zalim. Mulai kezalimannya yang luar biasa itu adalah mengurung Nabi dan orang Islam selama 3 tahun di Syi'ib Abi Thalib. Itu sudah diperintah Allah Ta'ala, ini musuh orang-orang Quraisy. Dan kemudian yang kedua ini memang merampasi, mengambil harta orang-orang Islam. Itulah kayaknya kenapa terjadi peperangan-peperangan yang akan datang, supaya kita memahami penting dahulu latar belakang peperangan di zaman Rasulullah. Itu bukan karena kita ini orang Islam itu katuju berperang kada, tetapi memang kita berhak untuk membela diri kita dan membela harta kita. Kada kawasa kehendak orang kafir tuh kadang kita itu berdiam diambilnya ayu kayak itu kada, itu ada karena perintah untuk melawan, membela diri kayak itu. Umum sudah zalim, bahkan mereka itu sampai kepada hendak membunuh Nabi dengan upah 100 ekor unta. Kan jadi memang apa ngarannya mau umumkan peperangan tuh orang kafir kayak itu tuh, bukan Nabi nang memulai peperangan tuh, orang kafir. Nah lalu sampailah ini Suhaib tadi ke Madinah, dan Nabi gembira luar biasa juga pulang. Jadi ini orang-orang asing aja nih, Salman Al Farisi orang Persia, kemudian Suhaib Ar-Rumi orang
Romawi, Rabihal Bai, ujar Nabi Rabihal Bai Aba Yahya. Ini panggilan Nabi memanggil Suhaib itu Aba Yahya. Artinya untung jual beli ikam tuh untung ikam hakun merupakan seluruh harta asal kau batamu lawan Rasulullah. Itu sabujurnya tuh, jadi kan kayak itu tak haraganya tak haraga batamu lawan Rasulullah itu rela harta seluruhnya habis. Seharusnya kita tuh berpikir kayak itu aja tuh, aku parbilnya habis bertahan harta kau ni amun kau batamu aja lawan Rasulullah itu kada kau dinilai seisi dunia. Itulah nang disebut Nabi Rabihal Bai, artinya perdagangan ikam itu untung, perdagangan ikam untung. Nabi seorang nang memadahkan tak, dan akhirnya Suhaib pun bergabung di kelompok orang Islam di Madinah. Sayyidina Ali itu berdiam itu ditempatkan di Kuba juga nih, masih kisah di Kuba, di sebuah rumah seorang perempuan. Jadi ada isian kamar nang kosong, lalu ditempatkan Sayyidina Ali di situ di atas. Jadi di atasnya rumah bertingkat. Lalu Sayyidina Ali di atas. Lawan mungkin ada beberapa orang sahabat nang lain. Nang ampun rumah itu bibinian janda. Nah ini pulang penting nah. Malam hari Sayyidina Ali ini ada mandangar batis orang berjalan. Lalu dijinguk oleh Sayyidina Ali mulai di atas. Sakalinya lalakian membukai lawang pelan-pelan nang ampun rumah ini. Lalu bepandiran ada kadangaran pang apa-apa tah. Sayyidina Ali tuh meminandui siapa ini? Sakalinya sahabat Nabi juga. Ngarnya Sahal bin Hanif. Pinando. Ini sahabat juga nih, orang Islam juga nih. Ada apa ini? Nah, antara janda nang ini Islam juga nah ini Islam juga sahabah lawan sahabiah ngaranna. Nah disitulah nang isok harinya langsung Sayyidina Ali mendatangi itu Sahal bin Hanif ini didatangi. Jadi langsung aja bilanya ada nang mencurigakan selesaikan permasalahan. Ikam ini ada napa nih pena berhubungan berduana hendak kawin bujur-bujur, jangan sampai merusak citra Rasulullah karena kabar macam-macam nah. Ujar Sahal jakanya kada ikam, wahai Ali aku kada hendak berkisah ini sabujurnya rahasia. Bibinian itu inya tahu lagi siapa-siapa di Madinah ini nang belum masuk Islam. Kato nya sepapadaan bibinian informasi itu nyaman mano betakun dari warung nih. Katuju duduk di warung ini mana si anu belum lagi, ujar bibinian si anu belum lagi, itu lakinya tuh kada hakon aja lagi. Itu berita-berita itu data-data tuh lengkap. Kato kemudian ikam tahu kalau aku bahari itu keahlian kau tahu lah bahari lagi belum masuk Islam dah. Mencuntan. Dan ini keahlian ku manfaatakan. Jadi ini memberi informasi. Kemudian aku malam-malam kayaknya aku masuki rumah orang itu lalu ku cuntan patungnya. Nang kada hakon masuk Islam tadi tah. Nah lalu kayaknya patungnya itu ku atar. Nang ini pulang nang tukang benami. Nang bibinian tadi nang membenam patungnya, jadi pertama memberi informasi kayaknya tak kumpul kayaknya padahal kan lawan lakinya sudah lawan nang bine sudah dicuntan malam tadi patung laki ikam suruhnya masuk Islam, patungnya hilang sudah dengan kedatangan agama Islam. Itu salah satu kisah-kisah masih di Kuba nih lagi. Sampai pada hari Jumat pagi-pagi berangkatlah Nabi kita menuju Madinah. Di tengah perjalanan ini banyak pulang kisah. Mungkin sekali pengajian pulang nih kisah di tengah jalan aja. Banyak lagi kisah-kisahnya. Rame pokoknya di tengah perjalanan Nabi menuju Madinah itu aja ada beberapa peristiwa pulang. Cuma awan nyalun kisahkan karena kalandungan sudah jam 11 lewat. Insya Allah karena minggu akan datang. Mudah-mudahan kita disehatkan Allah, diberi panjang umur, diberi taufik hidayah. Untuk terus mendapatkan ilmu yang bermanfaat, kemudian ditolongi kawa amalkan memakai ilmu yang bermanfaat itu dengan ikhlas, dengan istiqamah sampai kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan karena di akhirat kita dikumpulkan Allah lawan Rasulullah dan lawan keluarga Nabi dan sahabat-sahabat Nabi. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shalih ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim.